tabuk social media o video kaisa je heno viral wngwi tongo norok viral video ni mangpili video ni screen o nugui mankhana koyokjon borok nodi ni twi ni test dara o kwjajak khaiwi saimanka o joto borok kaisa nukhung ni 18 jona hinui chwng saimanka tei saimanka kaisa nukhung ni o 18 jona no o nodi ni test dara behebo kochok thangka hinui tabuk social media o video mangpili kasifemani saimanka o patimung patikha Pakistan o hinui Pakistani swat nodi o kaisa nukhung ni borok rok berainani ba picnic khainani thangmani saimanka o patimung patimani sukubar dini phungni hinui borok phungni mai twi chabai nasta khaiwi o swat nodi o thangwi selfie nanani hinui thangmani kintu borok jefru selfie nana hinui thango afuru o nodi ni twi belai no kom tongmani kintu srapjani bisingo mokol philik tini no twi nodi ni twi raptar ba speed o khai phaikya saimanka o twi amsukai test ba raptar wngkha je srapjani bisingo borok bujimalia tamo bipot phai tong borok puilao khoroksa tei khoroksa no yak romwi sahara khaiwi borok kisa kuchuk jagao khai bwchai tongmani saimanka borok 2 ghonta romwi mwtui haikhaino twi kwchar o khai bwchai tongmani kintu o 2 ghonta o kebo phano thangwi borokno banchina moton sahos kwrwi kha jotono borokni a bipot no mokol bai simi se naisigui ma tongbai sibu saimanka ulo 2 ghonta ni pore khoroksa khai twi kochokmani pore joto nukhungni 18 jona no twi kochokwi thangka hinui koktwmarogo kasai phaikya tei saimanka aroni bising 11 jona ni mangtwi mangka hinui saimanka aroni bisingo 9 jona kaisa nukhungni borok hinui saimanka tai 4 jona banchikha hinui koktwmarogo kasai phaikya belai no kirip maichisa kaisa patimung kasai phaikya wngkha Pakistani swat nodi ni hingke paithakgo amsung sanai norok ani video jodi no chajakha ani channel no like subscribe share khadi muti hai tebo kotal video rok manani bagwi।